gwell i chi beidio ar adran y cron fo. Y gorau efo bo ac i chdi, fe wnaeth efo cael marw ar gyfle cynta. Mam! Mam! Beth oedd hi'n ddeud? Na! Na, wir, nid dyma sy'n tro pethau fod o gwbl. Dwch y gwmai'n meddwl a gweld o. Dwi eisiau gweld Dafis Elwyn. A galwch am Ted. O, peth bach delwedd o. Llygaid glasa o elswch erioed. Fel awyr las, diwrnod braf i'ch ben mynd i'n cilgwyn. Neu ddŵr y môr o ddiadraeth yn y tynlle ar ddiwrnod braf. Ond roedd y doctor yn iawn. Mi roi'r diffyg mawr arno fe. Diffyg mawr iawn. Hyd at ei ganol roedd y peth bach yn berffaith, yn berffaith. Ond wedyn clwy mawr ar hyd i gefn a tu mewn allan i gyd. A'i goesau bach o wedi troi bob ffordd. Fel na basau byth yn bosib iddo fo redeg hyd at lydiad y mynydd. Teg at y ffridd, gwisgos o disgydia hoelion mawr, na slipa'r teiliwr fel ei dad. Peidio i fwydo fo fasau o dda. Roedd y doctor yn iawn.